So awor aki Boneiru ofisialmente no, legalmente no, pero práktikamente sí, tambe ta forma parti di e teritorio di NATO. Legalmente no, pero den práktika sí. Pero si NATO ta kibra, e ora ta nos ta teritorio europeo. E ora nos ta dependé di Hulanda i e forsa di Hulanda. Ku NATO ta bai kibra, naturalmente, ami no sa. Pero e forma ku señor Trump, presidente Trump, ta papiando over di aliadonan europeo, na un forma asina baho, ku lógikamente tin hopi frikshon. Ku e ta bai kibra, niun no sa, pero e por ta asina. Anto, ta importante pa Boneiru pasobra si en berdat nos no por stèns riba defensa di NATO mas, nos ta mester stèns riba defensa di Hulanda. Anto Hulanda forma parti di Europa, pero Union Europeo no ta hopi fuerte, fuerte. Ku bin defensivamente sin Merka. Pues esei tambe ta algu ku nos na Boneiru tin ku komprondé ku e tin efekto riba nos tambe si e sosodé. Mi no sa si ta bai sosodé, pero e ta parse ku tin hopi hopi konflikto den NATO awor.